nah go disappear. Do yuh haffi divorce to mi first? No Jamaica cyaan tek mi husband fi no fool. Di whole a unu down deh who a nuh beat a woman, unu cyaan disrespect mi husband, and none a unu cyaan tek him fi no clown. Him respect him wife. That's why him nuh beat out mi nasty. So dat unu did want, and den unu a report him now seh him a woman beater. Do we nah please yuh, and do we nah please none a unu. Do we a please himself, him do weh him waan do to him wife. Yuh see, so unu slap. We a send threat and a mek big talk. No, unu cyaan intimidate mi and mi husband. Yuh nuh can try to do, yuh nuh can intimidate mi. None a unu hungry belly bwoy a Jamaica, anywhere inna di world, all if unu rich, mi nuh fraid a none a unu nasty. So mi start get emotional. Yeah, mi see it, mi see it. Right. No, mi haffi get dat fears out a mi. Every song for her. Okay, but yuh need, mi know, mi swear yuh seh, man, but mi a tell yuh seh di people, yo, Queenie. Mi seh mi must do it, man. Mi haffi do it. Yuh have di platform fi it. Listen to mi, mi DJ. Is a positive, conscious woman, but a one mi, and mi have a lot of journey in it. So mi haffi tek dem one day at a time. Yuh see fi studio, mi deh a Birmingham weh di advice out, and mi a tell yuh, it's like, yeah, mi heart, mi mind deh deh, but mi body cyaan. Yuh understand? So not until my body can work with that segment, 'cause going inna di box and confused and cyaan get out di word, nuh mek no sense, madam. Yuh just, Yuh understand? So when mi find back myself, I think after a year, mi think mi a give myself a year. Di 6th of October, I go mek 1 year, yuh know. So, when yuh hear mi a drive, and mi just see her come in front of me, and mi just a bawl, a bawl, a bawl, a bawl. I have to work on that. And when mi work on that, now, mi cyaan do no music. Mi broken same way, yuh know. But through mi happy-go-lucky spirit, yeah, man, mi broken. Yeah, but still likkle music, it will carry yuh back, yuh know, 'cause mi a tell yuh seh, Queenie, di people, yuh see wah a gwaan, 'cause mi see yuh come in di club and yuh see wah a gwaan. Di place ready fi yuh, mi a tell yuh dat, 'cause yuh understand? And yuh can use yuh own platform and buss yuh song dem, 'cause people love yuh. Yuh understand wah mi mean? Mi know, man. As long as it release, yuh know wah fi do. Fi get, yuh understand? Yuh know wah fi do. Yuh just want, yuh know, so from it release, yuh know fi get di people dem attention fi. Mi know, man. Mi tell yuh, brother, mi still not ready for that. Mi a bleed inside. If yuh nuh ready, still, mi understand. I bleed inside. I cannot maintain the music. Mi, yuh saw mi jump round and mek mi likkle noise and do mi ad same way. Mi know wah mi capable of, yuh know. Mi know wah mi can manage, yuh know. Yuh see, wah mi cyaan manage, mi haffi put it aside until mi can manage. Yeah, okay. Mi heart sore. Yuh see di moment. Alright, mi daughter send mi a picture yesterday with mi and her and her sister. And she send mi fi cheer mi, but mi see picture, mi break down. Yuh understand mi? So not until that heart inside heal, where my daughter is, there certain role mi nah go tek, brother. Why yuh think mi cantankerous and defensive worse than how mi was a year ago? Mi get bloodclaat worse, 'cause mi nah tek no bloodclaat check from nobody, 'cause mi see mi daughter melt like butter against sun. And mi haffi be strong within myself as a mom to maintain my Yeah, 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 exactly. Yes, so Exactly, Queen. All a dem emotion deh, it come with a lot of things. When mi hear people a laugh after mi and a bash mi, and mi a seh, "But cool now. Unu even know di bigger picture weh inna my heart, when mi want my heart fi heal. When yuh have a sore foot, yuh know, it haffi get better." Yeah, but want it get better. It a go get better. Because yuh gwaan on, Queen, listen to mi now. Dem do Amari di worst thing, and Amari a hold up her thing. Yuh understand? Amari, and yuh a seh crazy. Queen, yuh nuh crazy like Amari. Amari see something weh dem a write inna comment and she see it, but she nuh see it, she nuh pay it, man. Amari. When yuh a talk bout mi, yuh talk bout mi. Don't use Amari as an example, 'cause she rude to mi and mi nuh want tek up mi problem. Okay, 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 okay. But mi a try show yuh seh, Queenie. Yeah, but yuh know it go, Queenie. Mi see, back in di days, even di year before, when Ziggy dem time, mi see yuh hold out. Yuh understand? So if now, yuh Mi hold out, then, weh yuh want? Mi hold out, yuh know. Mi nuh want no more hold out. And mi a go out and mi a perform a night time. And mi go and perform and get mi likkle money. Mi just nuh ready fi di studio. Mi call Ethan, mi call Ethan last week, Thursday, and tell him mi a come a studio. Mi a tell yuh. Mi a tell yuh, mi know myself, yuh know. Mi know weh mi can tek and weh mi cyaan tek, yuh know. Mi call Ethan last week and tell him mi a come a studio. And him seh fi meet him 6. Good. And so when 6 o'clock come, mi nuh have no urge, mi nuh have no motivation, mi just nuh interested, so mi cyaan force myself fi weh mi Yeah, mi understand, mi understand, until mi can do it. The greatest thing, my mind deh deh a seh, Queenie, yuh need fi go back inna studio, yuh need fi go back inna studio, yuh need fi go back inna studio. Exactly. Exactly. 'Cause true mi see a Goody a Paris, so mi know seh, mi know di magic work from deh, so 'cause mi a Goody do producing, yuh know. So true mi see a Goody, mi a seh, yeah, I must a project unu a work pon. What a trick. Di song weh seh, "Mi find new love, my June plum." Oh, okay, okay, okay. A Goody riddim, yuh know. A she a di producer fi it. Yeah, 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 okay. Yeah. But true mi see unu one day, check a new project unu a work pon, 'cause mi seh, yeah, Queenie a go trick dem now fi him see a Goody, mi a seh, yeah. Yuh get mi? All whole heap a things mi waan go sing, but my brains, mi nuh ready fi it. That's just a fucking long and short. Mi nah force myself. Yuh get mi? So, man. Well, if yuh seh yuh nuh ready still, yuh know, 'cause nothing not before the time, or when the time. Alright, today a di 11th of July, 2022. Yuh a go remember this conversation. And yuh a go seh, bloodclaat, Queenie nuh easy, yuh know, she really never ready, yuh know, 'cause yuh see when mi bloodclaat ready, my dad. Yuh see when mi pussy bumbo rassclaat ready, mi nah done. And mi seh crazy never lazy, yuh know. So yuh see when mi go inna studio, yuh see mi go deh and release three bloodclaat song. When yuh look, yuh see another three song, and then yuh look, yuh see another three song, nine life. Three, three. Yuh seh fi do it, man. Queenie, yuh use a woman power, yuh know, Queenie. A yuh sponsor all woman, yuh understand mi a deal with? Yuh a defend dem street, but if yuh tell dem seh dash out, lady, yuh hear mi? Talk bout yuh things, talk bout yuh investment, talk bout yuhself, talk bout yuh hairstyle, talk bout, yuh understand mi a deal with? Yeah. A di other way deh yuh come, man, come defend some woman, man. A weh yuh talk bout, man? Talk bout, man. Mi a go get there, man. But as mi tell yuh, mi still a bleed inside, mi dog. Nuh true yuh see mi a gwaan wid mi seh. Yeah, man. Still hurt, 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 hurt by mi daughter, yuh know. Mi believe yuh, man. Mi hear yuh talk and mi hear di emotion in yuh voice. Understand? Understand? Hey, yuh know why mi rate, yuh know why mi rate myself and nuh pop down? With all weh yuh see dem a do wid mi and my husband, or weh mi a do myself. Yeah. It's when mi see mi and my daughter tight life. Mi get, mi look after mi pickney dem, mi travel, mi look after mi grandpickney dem, mi husband, mi loved one, mi still a get on wid life. Dat gi mi a good strength. And mi seh, bloodclaat, mi think mi woulda pop down inna mi dad. Mi think physically, mentally, mi woulda break down when mi daughter pass away, yuh know. 'Cause No, man, yuh strong, man. So mi come from Jamaica, after mi deh a Jamaica fi 8 months, and yuh cyaan hide from yuhself, yuh know. Yeah, yeah, for real. So when dem seh likkle gyal have cancer, mi fraid fi come back a foreign, yuh know. Mi fraid fi face her, yuh know. People nuh understand things, yuh know, mi dad. Yeah, mi believe yuh, man. If when mi come and see mi pickney, when mi come di first day and fi go a di hospital, mi seh, "Yuh gwaan in, mi nah come." Fraid, fraid. Yeah. Mi fraid fi see mi daughter. Mi believe yuh, man. Mi believe yuh, man. And mi see she maga and her eye dem sick inna hole. Mi nuh waan look fi her. Gotcha. Mi waan have dat good image. It's a nightmare, yuh know, mi dad. Believe yuh, man. Hey, listen, yuh see dat likkle gyal? When mi dress up and go di hospital, and she seh, "Mommy, yuh a real hot gyal, come bag up fi mi." And mi